Hei whakanui i te 15 tau o te ao whakaari Māori, kua hangaia e te rōpū Takirua tētahi whakaari ko Matapihi ki te Ao te ingoa. E whakahau ana te whakaari nei i ngā tamariki kura huri noa i te motu kia whai rātou i ō rātou moemoeā. Te matā, te matā, te piki ake te waka rererangi. Te pai hoki nē tama. Me whakapono koe ki a koe anō. Koinei te kōrero hiahiatia ana e nā kaiwhakaari nei kia puta ki te marea. Kia kaua e noho taua, taua tamaiti i roto i a koe, kia, kia whakapuaki tō aro ki te ao, kia puta atu ki te ao whānui. Huri haere ana te tokowhā nei ki nā kura Māori katoa o te motu, ki te whakaari atu i tā rātou nei whakaari matapihi ki te ao. Kia mōhio hoki rātou ki nā wero o te wā. He, he whakaari pai, pai tērā kia titiro atu te katoa o te whānau ki te ao whānui. Ahakoa te hōhonu o te kaupapa, he whakaari puku katakata anō hoki tēnei. Kei hea taua wāhi rā, ko Maraetai. Aua, kei hea taua wāhi rā, Maraetai? Kei te taha toku left eye. Hāngai tonu ēnei kōrero ki ētahi o ā rātou kaiwhakaari, kei te kura tonu te tokorua nei e whai tonu i tā rātou e moemoeā nei. Pea kia piki ake ki te te kāpete, te kāme, oh, te whāriki whero, ki te uh, mahi whakaari tahi ai ki te taha o Will Smith ma, ai, tērā toku moemoeā. Tuku atu te titiro ki a rere. Kua takoto te māruka tamariki mā. Te matapihi ki te ao. Hikitia ake. Ka para tāwhai te karere.